Baru amang tua tu son. Iya. Amang tuduhan. Iya. Tuduhan. Peparan dia pemula nama redongan. Dia. Dia nasi dah. Tu som mau Oke tu tulang. son. Tu som mau tulang. Nyon. Ido. Oke. Baru saya naik. Ima amang tua. Amang tua. Amang tua. Ida. Opu Imlek. Peparan ni opu Jonggi. Tu son. Nyanin nak ngahadirin. Lian lulus ni. Ni ada mang tua, ni ada mang tua si opu Imlek ni. Hadir do, hadir. Hadir dong. Ido. Taki absen. Nah, Abiga, Abi itu Jangan dapat tulang. tuduhan, Isom masan na itu lang. tuson. Oke, Saya baru naik, Mak. abang tua, tuson. Isom Bapak. mata. Isom. Iya. Oke, Ida dak besak ku nak. Ido. Asal nalas tangan ni hule-hule. Ono, Nah. ngarobe emang baru. Ida. Bama tulang. Ngapas pepi itu, Nung abe. lapatanna si pulon terulus holong nama. Ida. Jadi, songo dia mah dos ni rohata. Bahulala terkomadan nami mabagi kata dah. Tulang situ mo orang. Situ hang mah. Oh, Oh. oleh tulang. Oh itu. Oh itu. Gabi tulang ko na basa. Makatay mahita di hamon sa luhut na kamang boro namin. Gabi tulang. Suhuton. Gabi raja nami. Patuduolas ni rohan nami. Doho makamulan nyo dengan basa ni bata. Dinang tirulaw tasaro ni partikyanon. Jong dohami. Pitu siya hula muna. Namarha-maranggi paparan ni opo nami opo pamosik. Ima di na makalason. Naung majalo paso-paso parang osaripeon. Boro nami. Doho hela nami. Marhitihoni. Rohami madapot to kamuna akatodong nami. Amang boro nami sa luna. Mabuan. Ulos na gajang si Toro Rabu. Dalam nami martangyang to mata de bata. Gajang mabarita gabi. Gajang barita horas dia muna sa luna. Tutoro mariburna kapapara muna sa luna. Atong sa ni Soloma. Sa tinogu tubotian ni Tigaras. Upasatami ulos at tuha muna sa luna. Leleng mga mula mangulu. Sa ato pang gabi na dyan. Sa oras-oras. Musik! Musik! Napotong. Iya. Oras. Jalan! Jalan! Sikodak. Paudul hamu je sikodak. Paudul lamu dyan na paudul. Paudul bro. Paudul lamu dyan sa Markodak din na. Sikodak kamu. Paudul hamu jo. Paudul lamu dyan. Sa Sikodak. Markodak. Oh lah. Seheli do. Hati. Ya. Omma poto nami hati ka manguli ho. Ido. Jadi asahu Markodak ka kaya mang boro. Lah tu lah. Takay makonsep di hasasa ni ulos holong. Gabi. Mula tumurang sikot dapat dihamuna kamang boro namin non. Dia kahamuna marah-marangin marapupu. Gabi. Buhay may man non ulos tari parake. Nauli. Olo. Sakut na rin. Jadi naparjolo rap mahita paparan ni Opu Pamosik. Opu Pamosik jolo parjolo. Baru namangihut hupasahat kami ma tu boru nami. Boru ni Opu Pamosik. Oh, adang pelepi ke musik ke. Sa dalam mahita dok boru ta. Dungyan no tertapasama tu dengan tubuta. Nasya tarutung dohot na dilay pariraon. Songo ni ma Oke. tulang. Raja nami. Halo. Oh tulang. Oh, tu amang guru. Idok nama tua. Saya ada silop pagarong ina 2 silop papuli. Molo tu. Pos Saya ada memang roham. katahon. Pos Sudah roham. mana potan uli. Olo. Olo. Pinapar niyo po normal may jolo. Sa limasok mapu sude paparan niyo po normal. Paparan niyo po mula na maridongan. Doho paparan ni Opu Jonggi. Doho Boruna. Doho Berena. Asa sa limasok kita sude. Idok. Dung sipulian non, upasahat kami. Tulungan tubuh namin. Paparan niyo po tabatuan na sa tarutong doho Boruna. Doho Pararisan. Doho Akapartangyangan.
Suak songani saudara mahamuna. Doho dengan tubuta. Bawa para niraja yang baton. Nadilai pariraon. Tidak. Satulog. Gabi jala horas. Jadi songo pangiduan ni. Amang borutan akinong. Sada silo pagadong 2 silo papuli. Itu lang. Sada behita makatao sudema para kelengota. Nakita dapat tanuri. Ala rodo damang siya si Bulga. Inarohaku ng siholan aman yung mikon. Asa takas ni tada berupo. On amang tuat ito siya si Bulga. Itu. Omani do na opu imlek. Jadi homajo makataho papa. Ada saya nama tua di bawah kamu. Napo soyan dunia. Jadi seorang ma inang dah. Do di helanan. Udan na udan. Badai na badai. Aku amak tua rodo sa Cibulga. Seorang na tua rilebak siya noon. Alanya. Dingga kiang keluar munai dihan. Di pasada hamu kami. Malas ni roha. Di tahun na lewati. Jatuh siamu deh kan. Dapot na jalahan, Jepang na niluluan. Lumomi bapakmu. Anu ngalam lebih sehat kan? Aku petok songoni. Ada yang gue ibu tom na di huta, lari-lari sotik nai mana. Jadi sono madohon nam kamu nak. Wala to lang. Ganjang menena umur kinolotom mabokoan. Saya panjang ma umur diamu, lucu-lucu ma nang pangomoan. Hema tutu. Saring kita ngatolu. Tolu suku tonga dua, leleng mau mangolu, uhut saur matua. Hema tutu. Saat di Solo, saat panggabian, leleng mahita mangolu, sahab ma tugabian. Ora cita. Musik. Ala una pala lihat tu lang ala mamakiti kita ke. Allah. Holo. Parjolo ma pinoparne punormal sini. Do boruna. Berena berena. Ya.
molotukpe di bagas atikyon. Song no karoro nami, las semaruhan dagingmu, las semaruhan itordim. Oh, lamang baru. Iya morhami namar pariban. Peparan ni normal. Tolu dobo. Aku masih kangen. Oh, Baru nomor 2, tumarga lubang gaul. Nomor nak. oh, Nomor tolu, nomor pedol tanggul marga madulang. oh, Jadi molotukpe karo katu tunami namon. Kanyon. Jadi alani ini. Song ni lagi. Ngalasur hanami. Merjajian dohorok na borong. Eko kuwer komar pestain na. oh, Jadi ini merah. Di bagas atikyon. Makurasi maruhan itu tordimuna. Molotuk pe mauli manang nasogod diyan nung akaulos na pasata mi namang ihuton. Hula-hulay do hami. Kolok kaholongan nok tebe ni arong do. Mauli manang nasogod diyan na binuan na lastong roham. oh, Jalan ini. Amang parusik dami. Oh, narok kerba kata. Amang parusik dami. Bay mo musik na partusialean nong sara pesan. Eden ya kana marpariba musik-musik itu nomor pariba. Nah, akhirnya parede. Bye musiki. Jari no. Oh, Parmusik jadi nami. Omma totornya kana marpariban. Bai masong dia ini pare dede nakaning. ya kamu mah. Bai to edan ya kana marparibani. Olo tulang, taruh oma tulang. Aro Taruh pengantini.
diri songoni masolo sian hami bariba manggira. Las Gabi marham. Bang. Jadi, mulai madia kamang boru namin na boru namin. Lain namin iboto namin. Bere namin sa luna. Tunglas ni rohatay, martangi ang tua mata di bata. Asa lobi siya gabi munay, gabi ni boto kodo oleh ko tujulan dari. Matutu. Jadi songonima. Upasa kami mapartikyanon. Tudong at tubo namin, paparnya pun tetap batuan na siya taruto. Dohot, dong at tubo namin. Boru bere namin. Nadong di lai pariron. Dos parohamu. Pahasahaton hatanauli. Hobar tu gora-gora ni hasuto bolon di ita namaranggi. Punguan ni oput si raja ni abato narong di si raja lidong dohok boru di somahita. Ulos kado na dipapungu ni akapariban do na borungda. Jadi las maroham si asir rohani Tuhan diliam madihamudos ni rohate. Matutu. Di pasu-pasu Tuhan keluarga kecil muna tujuan nyari ikon na buedo hamuna saling pengertian dalam menjalani keluarga. Matutu. Si asir Tuhan di tuat tutu dilian hai pasod dihamu so di hatanya kena tutua nakin di tahun naro songonon mangabing-abing mahamu asir rohani Tuhan sakapuma pas-pasuna Tuhan teh. Imajo hatas siya kami boru siya punguan ni tabatua na adong di tarutung hatakon Horbo nang sama tua ma ang kinam. Paupu satu namar nini satu namar nono. Matutu. Jadi soni ma di hamuna boru nami dohot hela nami di ilas dolas rohan nami punguani bapak nasihat tarutung ima puan abadua enam pesonon las rohan nami helan nami baru nami nakini kali dokon ada umadon jadi amang pada nami ala nai pas semua ami bay majo godang parna. disuhu nami. Purba papatutobol nina. Mula hamil sigulang batu. Niku. Ternyata diberkati Tuhan hubungan mo na Oma hasil na. Jadi
singkat dodohonokku, rohamu tu jabu. Nian ngarohamu tu jabu sebelum pestai kata Daud diri, lasor hakku. Jadi, holanan dodohonokku songonedok netua-tua, majaki menasi jakeus, tu bonani pinasa, tu dia pihamu mangalaka. Jadi malate mak di si putri, di keluarga besar Munte, kami masih kuria Katolik siat tarutu. Jadi sona masa mananggara dasar di huriat tangga di foto bapak dong omai, ate purba, amun nombak katai. Jadi adong go ulus yang gereja, adong gotong ringgit sitio suara ima anggaran nai patupa kuria kat rodo hami sudah sial lingkungan Santa Katarina dosa kuria. Molo tuk songon dia pian non akka ulus do buat kami saya matane patama namang gogo. Matutu. Jala nunga la sroa nami hamuna be sasa ni soluma satu botean. Nunga sa ulau no ta ulau suak songoni sial lingkungan Santa Katarina sama untuk panggabia sama tu parhorasa. Matutu. Pasatami ma tu parsau tau butima. Jadi songoni mak malatay mata talutna nang ay paspaso Tuhan di bangsa Tikyon. Na perjulo hay ma siya parsaw taon ima Esteban Manuel. Tuhamu na perjulo keluarga besar Munte. Tu Puyabes keluarga besar iso jong-jong hami parsaw taon. Ima Esteban Manuel do na nasahutan na saudula di tarutuan. Totong no nami tu Tuhan malatay tu di bangsa Tikyon ala nung alam sehat tamu uberek kami. Saya tua na masu-masu, tua ka pertikian ng raw, tarapasu-pasuhamu, dabok maakar na dyan muna, jala totong maliramu di Tuhan. Pepeng sarma tua mamu, ditikira ba, pagtutur aga pahupu. Lasong unima, Tuhamu berenami. Di basa tikyon, haima dongan ni ala oma, sahuta imas ni Manuel. Lasura nami ala na dusroha. Asa, sodok ni na dua-dua madon nami. Dakan yarira kema pihak itu gunyonan. Bada muna mana sudah disirang. To di muna ma masih koman. Dua lalak tu masih koru mari dulu berbatua. Tuan anak tua baru mamu. Doamu saurma dua. So ni masukon San Manuel jala di son. Songon anggaran na taba na bain. Ima di Manuel adong do ima ulus la songoni anggaran akayuran. Sedo siruhat tari. Pakai hamumon asa boy mana boy akapas pasu kasih Tuhan. Opar dia don jala tayang ta asang gia terpakut jala terpasu-pasu aka ulang mula tu bos tikon. Pasak batu buya bes.
pasahatami to hamuna. Mauliate. Jadi marhitehon jauh-jauh ni dongat tubuta. Narosian tarutung tuhitan ani dapat nasida di son dongat tubuh nasida warga manang peparan ni raja nayagadon manang parna boru nami bere ibebere Roma itatuso. Abo hadi hamunan waing akapanyaran. Tapakke matikyon mamering mahita di situasi. Ngay sob bahita sudah ang pula be marah majuju udang pejuju be. Alahodo waing namanonggo manang manggukuk kami on huwasa matudamang. Itu baik kamu tuh. Dia opudesi masama songoni mah bohados maroha di hita sude boha hita namaraha maranggi mamereng udang mahu malatehok kami tu hamuna salut nabuti mah Mauliate raja ni dongat tubuh. di hamuna lumobi ma keluarga purba songoni mah hela dohot boru molohami di kecamatan Laiparira torok dohami alaya lamami jadi marhitehoni do marulupuluk marlasni roha kami di undangan ni bapak tu kami na arong di huta Laiparira molobe holan songoni kami nakin dinamak kuti parwepir donon nami dotong patakkason na punna sama purbatua asima atong rohani ribata pot maromatong gamuna tubuh anak mahamuna namar sangap tubuh porun mahamuna dongamunai saur matua matu marhima amgiat monang mahita patu paun itu hatta tik tuakatik kiranaing ro horas madalagabe horas mahamuna horas